Bonjour, moi je suis Geneviève Grenon. Je suis copropriétaire avec mon conjoint de la ferme maraîchère Le Baluchon, mon conjoint Frédéric Filion. On est situé à Rigaud, en Montérégie-Ouest. Moi, j'aime ça dire dans l'ouest de la Montérégie-Ouest parce qu'on est à 500 mètres des lignes de l'Ontario. Donc, on est vraiment dans l'extrémité ouest. On cultive, dans le fond, nous, on a 2 acres. On cultive sur un de ces 2 acres-là qui nous appartient, puis on loue des superficies pour pouvoir cultiver sur on a à peu près 1 hectare et quart en culture qu'on fait en rotation, là. Ben, côté compaction, moi, je suis pas mal chanceuse pour ça parce que ben le lot sur lequel je cultive, c'est un lot qui était pas cultivé. C'est un lot qui était en pelouse. Donc, pour ça, j'ai pas des problèmes de semelle de compaction. Mais malgré tout, j'ai un sol qui est argileux, donc c'est un sol qui se compacte facilement, même juste en le piétinant. Euh, ce que je fais, c'est que je m'assure que mon sol est presque toujours couvert. Donc, il y a des plantes vivantes sur mon sol, pratiquement en tout temps, durant toute l'année. Spécialement là, en hiver, quand le sol est mouillé, gorgé d'eau, puis que au printemps, on va devoir marcher dessus. Là, ça va permettre que l'eau va s'absorber beaucoup plus rapidement parce que les racines vont faire des micropores en s'enfonçant dans le sol. L'eau va pouvoir suivre ces micropores-là pour s'en aller plus loin dans le sol. Donc, ça va être beaucoup plus facile là, d'éviter la compaction de cette façon-là. Et ben en travaillant parce que en maraîchage, on travaille avec des planches, donc on a besoin des passe-pieds. Ben moi, je travaille avec des passe-pieds qui sont la planche de l'année précédente et la planche de l'année d'après, mais qui sont semés en engrais verts, donc en culture de couverture multi-espèces. Donc, en ayant cette couverture-là, ça fait comme une éponge. Donc, quand on marche, on compacte pas le sol et les couches qui sont en dessous, mais ça fait comme une éponge. Donc, on peut marcher puis le sol va rester poreux parce que les racines vont faire leur travail là, de racines en soutenant le sol, en soutenant la masse d'herbe qu'il y a sur le dessus, puis en soutenant notre poids aussi. La biodiversité, ben c'est essentiel. Puis je parlais un peu du sol tantôt, c'est la source de la vie. Ben la biodiversité en fait partie, parce que oui, il y a les êtres vivants du sol, mais il y a des êtres vivants au-dessus du sol aussi. Puis c'est les échanges entre le sous-sol et le dessus du sol qui font qu'il y a une dynamique, puis que les deux groupes d'êtres vivants peuvent survivre en s'aidant l'un l'autre. Donc la biodiversité c'est très important pour moi. La façon dont je l'applique à la ferme, ben c'est en ayant une variété d'engrais dans mes engrais verts. Donc j'ai toujours 5 espèces ou plus dans mes mélanges d'engrais verts. Je varie aussi d'une année à l'autre. Je varie d'un bloc ou d'un champ à l'autre pour pouvoir avoir une diversité sur la superficie totale, puis une diversité à l'intérieur de chaque zone. Ça va dépendre de la culture qui précède, puis de la culture qui s'en vient aussi, le choix des mélanges que je vais faire. Puis, ben, je trouve ça important d'avoir beaucoup d'îlots aussi de biodiversité diverse, d'avoir à la fois des arbres, des annuels, des vivaces, puis d'inclure énormément de plantes qui sont indigènes aussi, pour être capable d'attirer ne serait-ce que les abeilles indigènes aussi, qui sont des super bonnes pollinisatrices. On pense beaucoup aux abeilles à miel qui sont dans les ruchers, des apiculteurs, mais il faut se souvenir que on a des abeilles indigènes qui vivent ici puis qui passent l'hiver ici. Puis c'est elles les premières qui vont aller polliniser les plantes qui vont être autour. Puis c'est important de soutenir leur habitat puis de les aider à passer leur hiver puis à avoir toujours de quoi se nourrir. Donc, ben, la biodiversité, c'est fondamental, là, je trouve. Puis ça fait partie de la nature. Donc, si on veut reproduire la nature, il faut avoir de la biodiversité.